Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux jienv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn hnyouv taux yie ganh, yaac orn hnyouv taux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz, bun mbuo nyei sienx fim jaa wuonv, jaa hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, haih zangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo aengx duqv buangh Ziouv nyei hnoi. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac nyei hoc dauh se gorngv taux maiv dungx weic baamh gen huin nqaang Ziouv. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 19 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux 26 yiemc. Tin Deic Douh 19 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux 26 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Wuov deix i dauh mienh mbuox Lotv, Yiem naaiv corc maaih haaix dauh meih nyei mienh fai? Maiv gunv dorn fai sieqv, sieqv-laangh fai yiem naaiv zingh meih nyei haaix dauh mienh, meih oix zuqc dorh ninh mbuo biaux cuotv. Yie mbuo oix mietc So^ndom Zingh weic zuqc Ziouv haiz gox naaiv norm zingh nyei waac camv haic aqv. Ninh ziouc paaiv yie mbuo daaih mietc. Lotv ziouc cuotv mingh mbuox gorngv ziangh ninh nyei sieqv wuov deix sieqv-laangh, Gaanv siepv deix biaux. Ziouv oix mietc naaiv norm zingh haic aqv. Mv baac ninh nyei laangh mbuo laaic ninh gorngv jatv a'nziaauc hnangv. Da'nyeic ndorm lungh njang fin-mienh beqv Lotv. Ninh mbuo gorngv, Gaanv siepv deix maah! Dorh jienv meih nyei auv aengx caux meih yiem naaiv nyei i dauh sieqv biaux nqoi. Maiv zeiz aeqv, naaiv norm zingh zuqc dingc zuiz zuqc mietc. Meih mbuo yaac caux jienv zuqc daic aqv. Lotv corc samh-samh soqv-soqv nyei. Wuov deix i dauh mienh ziouc zorqv Lotv mbuo i hmuangv caux ninh mbuo nyei i dauh sieqv nyei buoc ken jienv cuotv ga'nyiec ziqc zingh mingh, weic zuqc Ziouv korv-lienh ninh. Biaux cuotv ziqc zingh mingh, maaih dauh wuov deix fin-mienh gorngv, Gaanv biaux maah! Maiv dungx huin mangc nqa'haav, liemh maiv dungx dingh naaiv ndau-baengh nyei haaix norm dorngx, nqongh biaux mingh wuov jiex mbong. Maiv zeiz aeqv, oix zuqc daic aqv. Mv baac Lotv dau, Domh Gorx aah! Tov maiv dungx hnangv naaic. Ziux meih buatc yie, meih nyei bou, zoux duqv horpc meih nyei hnyouv, meih yaac zoux longx bun yie njoux cuotv yie nyei maengc. Yie maiv haih biaux maiv taux mbong. Nziex yie biaux maiv ndutv naaiv deix domh zeqc naanc, yie ziouc daic aqv. Mangc maah! Wuov ndau maaih norm mungv faix nyei, fatv nyei, haih tiux duqv taux nyei. Tov bun yie biaux mingh wuov, benx yietc norm fiuv-mungv hnangv maiv zeiz? Hnangv naaic ziouc duqv yie nyei maengc cuotv. Fin-mienh gorngv mbuox Lotv, Meih tov nyei yie nqoi nzuih, yie ziouc maiv mietc meih gorngv wuov norm mungv. Gaanv tiux jienv mingh wuov aqv. Meih mingh maiv gaengh taux wuov norm dorngx, yie maiv haih njiec buoz zoux haaix nyungc. Weic naaiv mienh ziouc cuotv naaiv norm zingh nyei mbuox heuc So^aa. Lotv mingh taux So^aa Zingh wuov zanc mba'hnoi cuotv daaih aqv. Ziouv liemh zeih bun zieqc jienv douz nyei hungh yiem gu'nguaaic lungh njiec So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, buov mietc nzengc wuov norm horngc zaangc nyei zingh, liemh mienh liemh ndau cuotv nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nzuonx mangc ziouc benx norm nzauh dongz mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Lotv caux ninh nyei hmuangv doic biaux cuotv So^ndom Zingh. Yietc norm zingh benx waaic haic nyei zingh. Yietc norm zingh lorz yiem gu'nyuoz zungv maiv maaih taux ziepc laanh kuv mienh. Bangc naaiv douc Ging-Sou, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh nyei hoc dauh se gorngv maiv dungx weic baamh gen huin nqaang Ziouv. Ndaangc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc dauh, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv doqc yietc yiemc Ging-Sou yiem wuov Lugaa Sou da'juov zaang 62 yiemc, weic ceix mbuo naaiv norm hoc dauh. Ziouv nyei waac yiem Lugaa Sou da'juov zaang 62 yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh nanv jienv la'bieiv laaih lingh, mv baac ninh huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo bangc Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh 19 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux 26 yiemc, caux yiem Lugaa Sou da'juov zaang 62 yiemc, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, maiv dungx weic baamh gen huin nqaang Ziouv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc Lotv nyei auv huin nqaang? Da'nyeic ginc, mbuo gan jienv Ziouv mingh yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo huin nqaang? Da'faam ginc, huin nqaang nyei mienh nyei setv mueiz. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic faam nyei fei fangv buo ginc dongh mbuo coqv gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, weic haaix diuc Lotv nyei auv huin nqaang? Ging-Sou Ziouv nyei waac maiv bun mbuo hiuv duqv taux Lotv nyei auv nyei mbuox caux Lotv nyei i muoz sieqv nyei mbuox. Se gorngv mbuo zaah mangc Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac, kungx maaih i nzunc Ging-Sou fiev taux Lotv nyei auv hnangv. Da'yietv nzunc se yiem Tin Deic Douh 19 zaang 26 yiemc. Da'nyeic nzunc yiem Lugaa Sou 17 zaang 32 yiemc. Yiem Ging-Sou kungx maaih i nzunc Lotv nyei auv duqv fiev cuotv hnangv. Liuz Lotv nyei auv dorh taux nyei nyungc zeiv, njaaux taux mbuo se maiv longx nyei nyungc zeiv. Maaih camv dauh Ziouv nyei bou zaah mangc Ging-Sou Ziouv nyei waac. Liuz ninh mbuo gorngv weic zuqc Lotv nyei auv se maiv zeiz yietc dauh kuv mienh, yaac maiv zeiz yietc dauh kuv auv, maiv zeiz yietc dauh kuv maa. Weic naaiv Lotv nyei auv caux ninh nyei i muoz sieqv cingx daaih maiv duqv Ging-Sou Ziouv nyei waac fiev ninh mbuo buo sieqv-maac nyei mbuox bun mbuo hiuv. Mv baac naaiv maiv maaih Ging-Sou donv. Naaiv se ei Ziouv ganh nyei bou, ei ganh nyei eix porv bun mbuo hiuv hnangv naaic. Liuz jiex Ziouv nyei waac ziux njang bun mbuo, mbuo yaac haih hiuv deix Lotv nyei auv nyei maengc nyei. Hnangv naaic, gorngv taux da'yietv ginc, weic haaix diuc Lotv nyei auv huin nqaang? Da'yietv, se weic Lotv nyei auv mueic jieqv baamh gen. Se gorngv mbuo yiem gorn mbuo doqc jienv Ziouv nyei waac yiem tin deic douh daaih, taux 13 zaang, Lotv caux ninh nyei baeqv se Apc^laam bun nqoi nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv buatc taux dongh Lotv caux ninh nyei auv biaux cuotv nyei deic-bung se hnangv haaix nor. Naaiv se benx longx nyei deic-bung, nzueic nyei deic-bung, baengh nyei deic-bung. Weic naaiv, dongh bun nqoi nyei ziangh hoc Lotv ziouc ginv yiem naaiv. Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh 13 zaang, yiem da'10 wuov yiemc gorngv jienv mingh. Lotv cau hmien samx mangc, buatc Jor^ndaen Ndaaih horngc nyei ndau-baengh cuotv So^aa Zingh wuov bung, maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx, yaac hnangv I^yipv Deic-Bung nor. Lotv ziouc ginv Jor^ndaen Ndaaih horngc nyei ndau-baengh yietc zungv benx ninh nyei buonc, ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh. Jiex naaiv kang Ging-Sou, mbuo buatc taux Lotv biaux cuotv nyei dorngx se So^ndom Zingh nyei deic-bung, za'gengh longx nyei. Ndau-touv se longx nyei, deic-bung se longx nyei, mv baac yiem wuov norm dorngx nyei mienh maiv maaih yietc dauh zoux longx, maiv maaih yietc dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix dingc mietc naaiv norm deic-bung nyei mienh, se So^ndom Zingh. Liuz weic Ziouv hnamv Apc^laam, Ziouv oix weic Apc^laam njoux Lotv mbuo biauv zong hmuangv doic nyei maengc, maiv oix bun Lotv mbuo yietc biauv mienh caux jienv yietc zungv So^ndom Zingh nyei mienh zuqc mietc. Ziouv cingx bun fin-mienh mingh gorngv mbuox Lotv, heuc Lotv mbuo oix zuqc biaux cuotv ninh mbuo yiem nyei deic-bung, se So^ndom Zingh. Biaux cuotv nyei ziangh hoc, fin-mienh yaac hatc Lotv mbuo yietc biauv mienh, Gaanv biaux maah! Maiv dungx huin mangc nqa'haav. Liemh maiv dungx dingh naaiv ndau-baengh nyei haaix norm dorngx, nqongh biaux mingh wuov jiex mbong, maiv zeiz aeqv, oix zuqc daic aqv. Ziouv longc ninh nyei fin-mienh hatc waac hnangv naaic nor, heuc gaanv biaux mingh, maiv dungx huin nqaang. Mv baac Lotv nyei auv haiz korv-fiqv dongh ninh yiem nyei deic-bung, ziouc huin nqaang mangc. Doix wuov norm ziangh hoc Ziouv nyei waac gorngv, Lotv nyei auv ziouc benx norm nzauh dongc mi'aqv. Lotv nyei auv maiv daan kungx weic mauv baamh gen liuz huin nqaang. Liuz Lotv nyei auv aengx ki Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh longc ninh nyei fin-mienh hatc nyei waac. Hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, dongh biaux cuotv nyei ziangh hoc, fin-mienh hatc Lotv mbuo yietc biauv mienh, heuc ninh mbuo gaanv biaux mingh, maiv dungx huin mangc nqaang. Liemh maiv dungx dingh naaiv ndau-baengh nyei haaix norm dorngx, nqongh biaux mingh wuov jiex mbong, maiv zeiz aeqv, oix zuqc daic aqv. Liuz Lotv nyei auv la'kuqv naaiv deix waac, bungx lorz Tin-Hungh longc fin-mienh hatc nyei waac, maiv gamh nziex Tin-Hungh. Liuz dongh Tin-Hungh bun yiem lungh njiec daaih nyei douz buov zieqc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, Lotv nyei auv yiem nqaang ziouc huin nzuonx mangc, ziouc liemh zeih benx yietc norm nzauh dongc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, jiex Lotv nyei auv nyei maengc njaaux taux mbuo haaix nyungc? Da'yietv, yie haiz njaaux taux yie ganh, dongh mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, maiv dungx weic yiem naaiv baamh gen nyei haaix nyungc zoux bun mbuo huin nqaang, tuix bouc, bungx ndortv mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic, maiv dungx mangc piex, maiv dungx ki Tin-Hungh hatc nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yaac hnangv naaic nor, njaaux taux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh oc. Da'nyeic ginc, yiem naaiv baamh gen haaix nyungc zoux bun mbuo huin nqaang? Hnamv nyei mienh muoz aac, ei mbuo ganh zaah mangc gaax, yiem naaiv baamh gen haaix nyungc zoux bun mbuo haih huin nqaang Ziouv? Yie hnamv daaih, ngorc oix zoux zuiz, oix duqv maaih mengh dauh mengh hoc duqv mienh ceng, fai mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv, naaiv deix haih zoux bun mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh hungh hec weic naaiv deix jauv huin nqaang Ziouv nyei. Gorngv taux ngorc zoux zuiz, se yietc laanh mienh maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv gamh nziex ninh zoux nyei jauv maaih hnoi zuqc siemv. Maiv maaih Tin-Hungh caux yiem nyei mienh, hnyouv haaix zanc yaac hanc oix zoux zuiz, weic zuqc hnyouv ngorc zoux zuiz, zoux dongh maiv benx yietc zungv nyei sic, dongh caux Tin-Hungh doix-dekc. Mbuo samx mangc taux mbuo ganh, yiem jienv camv kang sic, mbuo kungx oix zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv, kungx oix zoux daaih weic mbuo ganh duqv longx. Se gorngv mbuo maiv ging hnyouv, mbuo maiv maaih Tin-Hungh bun daaih nyei kuv laangh fim, maiv maaih Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv gox jienv mbuo nor, mbuo ziouc hungh hec nyei huin nqaang mingh zoux ei ganh nyei hnyouv aqv. Mbuo hiuv duqv zuiz nyei jauv se caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc. Se gorngv mbuo huin mingh zoux zuiz, mbuo ziouc caux Ziouv Tin-Hungh huin nqaang mi'aqv ni? Naaiv nyungc mienh ei Ziouv nyei waac yiem Lugaa Sou da'9 zaang 62 yiemc gorngv, maiv puix duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, haaix zanc mbuo souv jienv jauv-caax, yangh ei ganh nyei hnyouv, yangh ei zuiz, ei Saadaan dorh, fai yangh ei Ziouv Singx Lingh dorh, naaiv se yietc nyungc aqc nyei bun taux yie. Yie sienx gorngv yaac fih hnangv nyei aqc nyei bun taux mbuo dauh dauh. Se gorngv mbuo maiv za'gengh zien-zien nyei sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh aqc duqv ginv yangh nyei. Daaux nzuonx, se gorngv mbuo zien nyei sienx Ziouv Tin-Hungh, ziouc maiv maaih haaix nyungc aqc nyei dongh mbuo ginv yangh ei ganh nyei hnyouv, fai ginv yangh ei zuiz, fai ginv yangh ei Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo zien sienx Ziouv Tin-Hungh, yiem maanc sic mbuo ziouc ginv ei yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv aqv. Ih jaax hnoi, mbuo buatc zuiz nyei jauv nimc camv sienx Ziouv mienh cuotv Ziouv. Camv mienh ndortv njiec yiem zuiz nyei jauv. Weic hnyouv ngorc zuiz, Saadaan ziouc lorz qangx daaih bun mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Tov Ziouv bun mbuo lomh nzoih fingv nyei yiem taux zoux zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo ginv huin mingh zoux zuiz, mbuo ziouc caux Tin-Hungh huin nqaang doix-dekc mi'aqv. Setv mueiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, setv mueiz mbuo ganh zuqc kouv. Liuz mbuo gorngv taux mengh dauh mengh hoc, naaiv se dauh dauh oix maaih. Weic naaiv, camv mienh oix longc ziangh hoc, longc zinh nyaanh camv nyei, cingx daaih haih tiuv duqv deix mengh dauh mengh hoc. Weic oix duqv mienh ceng, oix duqv mienh taaih nyei jauv, naaiv yaac yietc diuc haih zoux bun mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo huin nqaang Ziouv. Mbuo buatc taux camv mienh sienx Ziouv daaih lauh nyei, mv baac taux ndaamv-jauv zuqc ndortv mi'aqv. Weic haaix diuc? Se weic maaih ceng-hlo, weic zoux maux, weic oix duqv mienh taaih. Maaih camv mienh duqv zoux jienv fin-saeng, duqv zoux jienv jiu-baang mienh gox, ziouc a'hneiv njien-youh nyei zoux, ziouc a'hneiv njien-youh nyei zoux Ziouv nyei gong, jienh mingh zoux leiz-baaix, jienh doqc Ging-Sou, jienh baaux nzung ceng Ziouv, jienh orn mienh nyei hnyouv, jienh daux gaux weic mienh. Liuz taux maaih norm ziangh hoc, jiu-baang ginv daaih maiv duqv zoux fin-saeng, maiv duqv zoux jiu-baang mienh gox, maiv duqv zoux mienh lunx guanh nyei bieiv fai mienh sieqv guanh nyei bieiv, ziouc liemh zeih goiv yienc, ziouc maiv mingh zoux leiz-baaix, ziouc gorngv waac zioux Ziouv nyei jiu-baang. Camx baav hnangv, ziouc cuotv Ziouv mi'aqv, ziouc huin nqaang Ziouv mi'aqv. Weic naaiv, mbuo buatc duqv mengh taux oix duqv mengh dauh mengh hoc nyei jauv, maaih ceng-hlo zoux maux nyei jauv, yaac hungh haic nyei zoux bun mbuo huin nqaang Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh yie caux mbuo dauh dauh, oix zuqc faix fim taux ceng-hlo nyei jauv, mengh dauh mengh hoc nyei jauv, weic haih zoux bun mbuo ndorpc njiec yiem sienx fim, haih zoux bun mbuo huin nqaang Ziouv Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv mbuo nyei ong-taaix gux taaix-ngaeqv nyei, se dongh Aa^ndam caux Ewaa wuov. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oix duqv mengh dauh mengh hoc, oix duqv guai hnangv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh fih ndongc. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih ngaengc jienv Tin-Hungh hatc nyei waac, ziouc gaeqv wuov zungh hiuv duqv longx hiuv duqv waaic nyei biouv daaih nyanc, weic oix duqv ninh mbuo guai hnangv Tin-Hungh. Setv mueiz ni, mbuo buatc ninh mbuo guai hnangv Tin-Hungh, Guai ndongc Tin-Hungh nyei fai? Maiv ndongc, mienh muoz aac. Setv mueiz zoux bun ninh mbuo zuqc dingc zuiz, zuqc daic, zuqc zunc cuotv E^nden Huingx. Fih hnangv ngorc oix zoux zuiz caux oix mauv duqv mienh ceng mienh taaih nyei jauv, mauv zinh nyaanh yaac haih zoux bun mbuo leih go Ziouv, guangc Ziouv, huin nqaang Ziouv. Ging-Sou bun nyei nyungc zeiv gauh ndorqc jiex se Ziouv Yesu nyei sai-gorx Yu^ndaatc caux Aa^naa^nie mbuo i hmuangv. Ninh mbuo weic zinh nyaanh nyei jauv huin nqaang Ziouv. Setv mueiz ninh mbuo ganh zuqc kouv, ganh zuqc mietc. Ih jaax hnoi, naaiv kang gorngv taux mauv zinh mauv nyaanh yaac hungh hec nyei dorh mbuo mingh leih go Ziouv Tin-Hungh, liemh Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng nyei mienh caux Ziouv nyei naamh nyouz yaac fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi, maaih deix Ziouv nyei bou dorh kuv fienx mingh maaic nyanc. Hnangv Baulo gorngv yiem 2 Ko^lin^to 2 zaang 17 yiemc gorngv, maaih deix mienh dorh kuv fienx mingh maaic nyanc. Mbuo duqv haiz nyei, maaih camv fin-saeng dorh jiu-baang nyei kouv naanc, dorh jiu-baang nyei mengh, mingh tov dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh bun nyaanh. Bun daaih ninh mbuo zorqv diqv dien fai zorqv yietc buonc daaih tengx jiu-baang hnangv. Aengx maaih wuov deix, ninh mbuo dapv ninh mbuo ganh nyei mbuoqc mi'aqv. Aengx maaih deix Ziouv nyei bou weic oix duqv maaih zinh nyaanh, ziouc guangc sienx zien leiz nyei jauv, mingh gan, mingh sienx jaav leiz. Weic zuqc gan jaav leiz wuov diuc jauv duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, duqv zoux hlo, duqv mienh bun zinh nyaanh. Maaih deix duqv Ziouv Tin-Hungh ginv faaux daaih zoux Ziouv nyei gong, goux mangc Ziouv nyei ba'gi yungh, mv baac weic zinh nyaanh nyei jauv guangc jienv jiu-baang mingh zunc baamh gen lorz zinh nyaanh. Ih jaax hnoi, aengx yietc nyungc mangc duqv mengh jiex, se mienh lunx mienh njiec mungv mingh zoux gong, oix lorz zinh nyaanh daaih, ziouc maiv jangx zuqc Dingh Gong hitv kuonx hnoi, mingh zoux leiz-baaix fai maiv mingh yaac maiv longc jienv aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, zinh nyaanh nyei qaqv za'gengh henv haic, haih baeng haih tor camv mienh leih go Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mienh huin nqaang Ziouv Tin-Hungh mingh sienx jaav leiz. Tov Ziouv korv-lienh yie caux mbuo dauh dauh. Oix zuqc maaih cong-mengh yiem Ziouv bun daaih. Oix zuqc maaih zien sienx fim yiem Ziouv, bun mbuo haih hiuv, haih samx, haih ginv zoux duqv horpc, mingh duqv horpc Tin-Hungh nyei eix, setv mueiz bun mbuo duqv maaih baengh orn. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, huin nqaang nyei mienh nyei setv mueiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mangc taux Lotv nyei auv nyei maengc, dongh huin nqaang nyei mienh, ninh nyei setv mueiz hnangv haaix nor? Ei Ging-Sou duqv bor mengh bun mbuo hiuv, dongh Lotv nyei auv huin nqaang wuov norm ziangh hoc, ziouc liemh zeih butv nzauh dongc mi'aqv, ziouc zuqc mietc, maiv duqv caux jienv Lotv ninh nyei nqox caux jienv ninh nyei buo muoz-sieqv duqv siex maengc cuotv. Naaiv bun mbuo buatc taux yietc dauh sienx Ziouv Tin-Hungh, mv baac maiv sienx taux daauh taux mueiz, taux ndaamv-jung ndaamv-jauv mbuo huotv nqaang fai mbuo huin nqaang, mbuo nyei maengc maiv duqv longx, ziouc zuqc kouv mbuo ganh, setv mueiz mbuo ganh zuqc mietc, hnangv Lotv nyei auv nor. Za'gengh hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv nor, haaix dauh nanv jienv la'bieiv laaih lingh, mv baac ninh huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo mingh haaix ndau, maaih yietc laanh mienh jiez gorn, ninh gorngv ninh oix caux mbuo mingh, ninh laengz waac caux mbuo juangc jauv mingh. Maiv gunv buangh kouv, buangh naanc, mv baac ninh oix caux mbuo juangc diev. Ninh maiv tuix bouc, maiv huin nqaang. Mv baac taux ndaamv-jauv ninh huin nqaang. Ninh caux mbuo doix-dekc. Ninh maiv jangx ninh caux mbuo laengz nyei waac. Ninh yaac maiv caux mbuo juangc jauv mingh aqv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo buangh hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor zoux? Se gorngv buangh zuqc yie nor, yie za'gengh nzauh, za'gengh ndortv hnyouv naaiv dauh doic camv nyei, nziex haih qiex zungx yaac maaih. Liuz yie hnamv daaih, yangh naaiv jiex yie maiv haih sienx naaiv dauh doic aqv. Fih hnangv nyei mienh muoz aac, mbuo mouz dauh mbuo caux Tin-Hungh laengz waac. Mbuo gorngv mbuo sienx ninh. Mbuo gorngv mbuo ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv mingh. Mbuo hungx jienv mingh taux njien-youh nyei dorngx se tin-dorngh. Mv baac taux ndaamv-jauv, mbuo weic naaiv baamh gen nyei njien-youh, weic ngorc oix zoux zuiz, weic oix duqv maaih mengh dauh mengh hoc, weic mauv zinh mauv nyaanh, liuz mbuo ziouc longc yietc nzengc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei cong-mengh, zunc zimh lorz naaiv deix yietc zungv nyei jauv, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei cong-mengh, bun mbuo nyei hnyouv yietc nzengc huin mingh naaiv deix jauv gauh camv jiex, ziouc la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, la'kuqv sienx Ziouv nyei jauv, la'kuqv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, la'kuqv Ziouv hatc nyei waac hnangv Lotv nyei auv maiv gamh nziex Ziouv longc fin-mienh hatc nyei waac, setv mueiz ziouc gaanv zuqc mietc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie caux mbuo dauh dauh, bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei sienx fim, haaix zanc yaac fingv jienv, nyie jienv, zuov jienv Ziouv, setv mueiz bun mbuo lomh nzoih duqv longx, maiv zeiz zuqc mietc. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 39 yiemc gorngv, Mv baac mbuo maiv zeiz zoux huotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Hnangv naaic, yietc dauh mienh gan jienv Ziouv mingh, liuz ninh huin nqaang Ziouv, ninh nyei setv mueiz se maiv duqv caux Tin-Hungh a'hneiv. Ninh nyei setv mueiz se oix zuqc mietc. Hnamv jienv mbuo nyei setv mueiz se maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh a'hneiv, mbuo yaac duqv njoux nyei mienh. Hnangv Ziouv nyei waac donv yiem Hipv^lu da'10 zaang 39 yiemc gorngv nor, mbuo maiv zeiz huotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix qaqv bun yie caux mbuo dauh dauh bun mbuo haih zaangv duqv wuonv sienx fim, maiv dungx weic baamh gen nyei jauv huin nqaang Ziouv. Mv baac bun mbuo zaangv wuonv sienx fim, weic bun mbuo duqv longx, duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac benx duqv njoux nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv yaac siev jienv ziangh hoc muangx dienx taaih. Tov mbuo yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kaux, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung